Go ile go ba lefatshe la mohutamang la go hloka bomme le bosesi. Go ile go ba lefatshe la mohutamang la go hloka botate le boabuti. Bao re phelago le bona bananyabo ka mammati bao ba lekago go re phedisa ba kwaleletswe mamati. Le bale ba leshoko ba o tliwa ka gate. Go tlo ba jwang lefatsheng go sena meloko le metswalle thari yeshu e fofurega mohlwa wa lehu o le gare re lahlegelwa. Bobuti ba fetogetše bo sesimola botate ba le gare ba fetogela bomma. A go sa le bose bophelo ke koma bo a loma bo tšea o sa re o a thoma ke gopola bale e bego ba sa re ba hloma. Ana o ilo ba lefatshe la mohutamang la go hloka bomme le bosesi. Gobane basadi le makgarebe ba bolaiwa ba fetišiwa lefatsheng letšatši le sešo le ba hlabele. Banna le masogana ba lahletswe ntlong leswiswi lefatshe le aparetswe ke leruntsho. Go fifetše madi ke meetse re hlapa ka ona. Ga o sana poifo ya madi matsogo a mantši a kgamathetse ka madi. Ga o sana lethabo lefatsheng. Batswadi ba latola bana ba bona na tshireletšo e kae. Ke ra lerato la setswadi mola motswadi a tshwarang thipa ka bogaleng. Bana ga ba sa bona batswadi ba bona bjale ka baetapele ba bona. Ga ba sa hlompha ga ba sa theeletša go kweša bohloko go bona motswadi le ngwana ba fošana ka mae ya go bola. Na go fetogile eng? Gobane lefatshe ga le sana tshwarelo go hlakahlakane go boima ga ona khutšo ke gore ke dipšhešamara.